Iwui ming Chingreila hoi. I Ngachap, si Ngachap Hongwui nane. I arui Hongwui ishiwui vaina. Ishi Tangkhul Shana Longbingna. Ishi Ngachap Hong Shana Longli da. Thāda chili ot ngarulei da kahowui vang kavā kasāna. Nali, kuili, sākasā atamli nali warning mikā mamido? Athum mamilākmana. Hithāda shaora kajila ya matheimana. Ya, incident chi kathāda rāshokra kashinao mahāngmipaira? Thāda mi ngacheena da, nampho eina namtālaga khalei tharan. I hikhala athumna roshin thāda kha kapiwo, chiwui anganung chi sipasāna mapampaimana. Chieina chi kapi khami mana i sipasāna da. Atung shongshing haosa da i khangarei tharan. Arui, ithum chāmui chi. Ithum singkasāna wa. Chieina khangaphi kasāna ili. Ashina zārmei chieina chi. Warning khikha mamila? Mamilākmana. Khipāna khangaphi chi hāngi na kashi? RF. Khi action khuimingaikhala, khi action khuingaikhala chi? Case kankahai kha. Kathā police li complaint sākahai kathā leikam leira? Leingaiya. Shanao akhali chithāda kashao chi iya maringphālākmana. Achina theikharena.